Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah teman-teman, semoga dalam keadaan sehat selalu. Pada kesempatan kali ini saya mendapati sabuk pengaman otomatis ini tidak mau gulung ke dalam ya secara penuh seperti ini ya. Ada sisa. Harusnya dia masuk ke sini. Nah, nanti saya mencoba. Nih, harus digulung-gulung seperti ini. Tarik tuh. Mencoba untuk di sini ada pegas atau per ya, mengkuatkan lagi ya. Dulu ini pernah saya buka sedikit sehingga efeknya sekarang seperti ini, dia tidak mau gulung ke dalam secara penuh. Masih ada sisa seperti ini ya teman-teman. Fokus nggak fokus ya. Maaf ya tadi nggak fokus. Masih ada sisa seperti ini. Nanti saya coba copot dan saya perkuat pernya ya. Pernya seperti spiral itu, muter banyak sekali ya di sini. Dan ada otomatisnya juga, yaitu berbentuk seperti apa ya, gotri kalau bahasa kami itu gotri, atau bola baja atau bola apa itulah. Seperti itu. Nanti dibongkar ya, kita lihat isi dalemannya ya. Oke, saya lepaskan dulu. Ini sabuk pengaman otomatisnya ya. Letoy. Oke. Oke, kita buka pernya di sini ya teman-teman. Kelihatan gak ini? Kita buka dulu pernya. Ternyata bukan sebelah sini ya teman-teman, berarti sebelah sini. Ini bagian otomatisnya, dia harus tegak lurus. Oke, kita bongkar sebelah sini. Sini ada pernya ya teman-teman, harus hati-hati.
dia pernya langsung mengembang. Harus diraba. Seperti ini teman-teman. Di sini letak itunya ya, kemarin saya kendorkan, ini kurang kencang, nanti kita putar lagi supaya tarikannya itu lebih santap ya. Seperti ini ya teman-teman, nih hati-hati nih. Berarti nanti ini kita tarik sampai ke sana, lalu kita kencangkan lagi ya teman-teman, sampai berapa ya, segini ya. Oke, ini kita tambahkan kekuatan di sini ya teman-teman, di bagian ini. Hei, ini ngencangin ini. Ya ini teman-teman, kita tambahkan seperti ini, terus kita putar lagi. Ini kita tarik lagi seperti ini teman-teman. Harus pelan-pelan, kuatkan terus ya, seperti ini. Kita putar lagi. Agak susah ya teman-teman. Ini kita membuat kencang ya sininya. Kemarin saya kendorkan, sekarang kita kencangkan ya. Nah seperti ini. Jadi saat kita tarik harus tegak lurus ya teman-teman. Nah terus kita lepas. Nah dia akan mengembang. Di sini akan lebih apa ya, lebih narik lagi ke sininya. Kalau mau itu mendorkan kita ke sini, kalau mau kencangkan kita ke sini. Terus gitu ya. Ini seperti ini isi dalemannya ya. Ini harus diputar lagi ke sini sampai banyak supaya lebih kencang, ini jadi lebih narik ke dalam. Nah ini, nah dia langsung lebih apa ya, lebih cepat masuknya. Nah itu kan. Oke, saya tambahkan putar ke sini ya teman-teman.
Oke teman-teman, ini hasil tadi kita memperbaiki per atau retraktor ya pada seat belt ataupun sabuk pengaman ini ya. Yang pertama letoy, sekarang sudah langsung kembali ya seperti ini teman-teman, sudah kembali normal ya. Kemarin waktu belum diperbaiki ya, ini kalau dilepas kita langsung naik ke atas ya. Ini alhamdulillah, kita simulasikan seperti ini, kita tarik, dia langsung kembali ke posisi semula, sama seperti pada seat belt bagian kiri ya. Ini kiri karena jarang digunakan ya, ini kiri jarang digunakan, jadi begitu ditarik seperti ini dia langsung, nah itu langsung mentok ke atas ya. Oke ya, sudah normal lagi. Untuk sebelah kiri, ini sebelah kanan, fokus ya. Oke, kita tarik seperti ini, kita lepas ya, sudah normal kembali. Oke, mungkin itu saja video dari saya mengenai memperbaiki seat belt ataupun sabuk pengaman yang nggak mau kembali ya, karena per retraktor ya, retraktor lah apa ya retraktornya itu pernya kurang kuat ya. Untuk menarik ini kembali, kita tambahkan saja, kita putar seperti pada video, lalu dia akan kembali normal seperti ini ya. Ini keras apa enggak keras, tetap biasa ya bawaannya, karena dari pernya itu juga tidak terlalu yang kencang banget ya. Untuk otomatisnya masih begitu kita tarik ya, itu kan kita hentak, nah kalau kita tarik pelan, tapi kalau kita tarik, nah kita tarik, nah tuh masih normal ya. Kita tarik, hentak, kita tarik lagi, hentak, langsung kunci ya. Oke, terima kasih telah menonton, semoga videonya bermanfaat. Jangan lupa subscribe, like, share, dan komen. Akhir kata, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, dadah. Dadanya kemana nih? Oke.